Soko TV, uboroso bw'umugusi. Mwanjo murigeria bwen Soko TV na gukwandire andonsi asore mbia mana soko choregeta seni kiga asubu tukobega bwi 11 mutinyino yo kabero mwaka no gwechiri bubere 25 ne monche kuru kwa Clinton Ndigi asedi bagari abakombo atesyo tukobware rugukia konekia amarigine chibicha ngugo kirara senchirerengia twagusabiro karanso ikobene ntukurubono boika omwerio na mange tukwarigandireti ari abariki baito bamangana basangiriri kuru asecinsemo au hasema mbiare ngentambe ukachinga kichiga nyirabo igonkumurikira tororo gongorwa gusi account ya Kisi account ya Nyamira nechi account chonsi emerongene na isano na ibere kere Jumatano ngo batore ne barongo yane Frida Kirubo kurenderero tumuro chigaiga nare asechisaba butanya ko bachigotange ka taikiraneti kurende nware ase ensemeria ya gusi kwene kya una emeremo ko genderera senchirerengia kurende mwaka Edwin Nyangagu no nere gaiga kwene kia una ensemeria ya kabere yeringana rieke moya ntuchi gusanga naye ase studio ya kabere no muro chitigara gusubiria na gukumanyanga ringana rieke moya gutko bwarero ndiririeri na boigona ria ya abwate ase ensemeria kiwika karibu sana mwakedu imo murigeria bwen Soko TV ringana rieke moya asobutko bwarero ni rieta egetentegero inoro munuga tuguchigwakira untimbwe magorobiga boigo morobirio turi buna botambi bitabu nuru chembichira seme saga tutagite tukini umorobirio yoiga oika samare narayo kurwase ensemo yeringana rieke moya tuskare kurende haseme sema ya kuren Soko ensa emo tutaraya nyora senchira yubo ikiranu ayegane gatiari tukwariganirite botkubare. Siku ya leo tumekuwa tukisajili wanafunzi wetu wa phase 28 and we are very happy. Wanafunzi ambao tumeweza kusajili ni zaidi ya 350 ambao wamekuja siku ya leo. Aborko witani chimisato 50 kweli kiasi skuri ya jiri kwenye robo seme bu teknolojia kerero. Akitoko konya abantu baitu bechipikipiki no inchi kwika ngumianda ekora nchingo itrande pikipiki ikirembure twete pare ne bene manye baka no mwesimiwa baka no mujumbe ramaye konyetire ari kweka getwete ako cha matanga lakini bono ndubwati bakonye bondo bwenzi abamenyi bakia mabundu kwemurunganirie parembe ekorokia mabundu go chia nyanchwa dia abantu baitu negentu kyoka kereri ingana rinene ndirina omogusi oikeske omogusi oikasikwe no omogusi no monto mongaini abege kiombe kia mwanya gitingi Heritage Council giasegetiro mogusigo yaso yase biombe herio kwegendereria. Karibu sana mwanchumo rigaria botkobware rabono togochaka no robotiro kubwatia abarukiwa gwetani chimisato 50 niko bono bariganigwe na kwerikia senchira bena ase skuru ya jiri herigo cha kwenyora obosemia bwe teknolojia ya kerero obotumeki bwechibesa na bwego komanya chinchira chekerero chugukora emirimo ase nsemo yemitandao herio baigendereria sobogima bwabo nonyana bo nigo bono baimukiri bamwakire mbuya mono mugavana bwe county ya Kisi Simbarati bunambu ya mono ase okolenta omurobiri oyo bokubasemia abasaya muri kito weekly forenge nero gotoigorere mesa yama yakurwen Soko ensa eyamo tukubwarero buna enchira yemo yokubaikira basaye anakigima bali bakoleta matemo KCSE omwako eta nabako bawo basemia gwe teknolojia kerero bono nige serikali ya county ya Kisi gwetera ase skuru ya jiri yabariganirie na kubarikia aboroki gwa baya baitanetie chimisato na 50 ilo banyorere amasoma yo. Kwa majina ni Ishmael Nyakoni, manager ajiri Kisi County. Kwa siku ya leo tumekuwa tukisajili wanafunzi wetu wa phase 28 and we are very happy. Wanafunzi ambao tumeweza kusajili ni zaidi ya 350 ambao wamekuja siku ya leo, and this program will run for another 2 months. Na vile tunafanya before ni kwamba Monday to Thursday tunafunza mambo na digital literacy, and then Fridays inakuwa ni siku yetu ya entertainment kwa vijana wetu, kwa sababu tunajua kama vijana ambao wanakuwa kwa sasa wanapenda muziki na michezo nyingine ambayo itakuja kuwasaidia. Tunajua pia vijana wetu wengi wako na talents. Hiyo ndio siku vijana wetu wanakuja kushowcase their talents na tuweze kuchagua ambao wamefanya vizuri ili tukue na mashindano. Pia tulikuwa tumesema ya kwamba mwisho wa mwaka huu
tutachagua wale ambao watakuwa washindi wetu katika haya mashindano, tuwapatie zawadi nono ambayo gavana atakuwa ameweka kando kwa wale ambao watakuwa washindi wetu. Gokuwa na nabararia magigayo kubariganya bene aboraki gwabo asegeti kya Gusii Stadium iga Ismail Nyakoni uyu Romo Center Manager bwe skuru yo atebire buna amasoma yona mayakagima kya sabasae anakigima sense moyo kubakini kebongo asobotumiki wechibesa okomenyo kuya naboigo obotumiki bwemetandao yakerero. Among the trainings that we offer here ni mambo na digital literacy, mambo na mental health, financial literacy, personal branding and marketing. Ni kwamba vijana wetu wengi ambao wametoka hapa watakuwa na ujuzi wa kufanya biashara za mitandao. Pia wanaweza kufanyia watu wengine. Kuna basic things like mambo na carry returns. Hizo vitu zote watakuwa wanazifanya kupitia simu zao. Egati ya borokiwa bali bagendete ko semigwariro nabo igo abagia abo belikeli tukoria rero nigo bagokeire miroberie yo na kwasababu na nigere mbiyakigima soko walenta mo basae elio tibaba sako babasaigo batabwatikende bagokora abo atwa mwakero mugabana bwe county ya Kisii Muska Paul Simbarati bunambuye mono asoko waletera umuroberie yo bwa masomo. Jina langu ni Joel Bosire Nyanguru. Nimetoka maeneo ya Bobasi huko Enchoro. Bwana Simba ametusaidia sana kwa hii program ya ajiri kwa kuwa tulimaliza mtihani mwaka uliopita na sasa wakati kama huu tungekuwa nje sana tuki-idle na hiyo ingeleta wengine kuingia katika madawa za kulevya, wengine kuingia katika mambo mengi ambayo ni ya uhalifu, lakini Bwana Simba ametusaidia sana kwa kuleta hii program ambayo imetukip busy katika hii holiday. Na kitu mimi naweza sema hii program imenisaidia kwa saa hii naweza tumia kompyuta nikiwa najiamini kwa kuwa mimi sikufanya kompyuta nikiwa high school, lakini nimeisoma saa hii na ninaelewa vitu vingi ambavyo sikuwa navijua. My name is Nicole Barongo. I'm a beneficiary of Ajiri. It has actually helped me with my friends outside here. And I hope to learn a lot. How to know. Actually, I didn't take a computer back in high school, but I'm 100% sure that I'm going to know a lot about the computer. And I thank Governor Simba Arati a lot for giving us these opportunities. By the way, Ayuko buyers, I can see both parents, youths, na wenye wako idol wamekuja kujoin wote. What I can say is thank you na Mungu akubariki. Aruro baseme kukiasa bali bataranyara kwelikia ilio kwenyorera masomo yo ko irege tambukiro kya bwango elinde belike elinde na barabo banyorera obumanyi bwekerero. Onye mkoko nje mjapata hii habari, it's high time you come here and join. Together we learn to improve our nation. Thank you. Nabono nigo yatigaire asaba saya bange gwesokia asobonge elinde basemigwe na kwemenya ayabono. Inkuripotera Nsoko TV kurwasobo gatatu mu Chobosonge county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge. Biamano murikito Wycliffe Orenge na roboti rwasinchira yoboikira no mwancho murigereria tukwiranira roboti oronene tware kwa libagari ritangani obutuko bwadira soko manyabona Murikyo monene w'ikiama kia ODM bosoyo kabeire umurikyo monene w'ikiama kyo Edwin Sifuna niganyarira ko bakagwa kwa isiko ne committee ya National Executive Council ikiama kia ODM yone kyo komera na rituko lya rero ase county ya Mombasa ayanko bwatekana ni chimbwa chiaye echikorengana ne committee yo ya tebire nigo chitaraba chingia koro kia chimbwa chiri chingia chiburai w'ikiama kia ODM aseri bagari yaye wikira boniga nigo bono omokonyo ye Catherine Omanyo uyore boigo mwakilisho basubati kuro ase county ya Busia achorwe kuba umuriki omonene ntenera w'ikiama kyo wika umuriki omonene ochorirwe asenchira aben constituted organs having deliberated on matters to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Issued at Mombasa this
11th day of February 2026. Toska Vosio Mwanchumo Rigereria, Homo Director Odeiri Board, Josephine Omanwa, Nigo Litukoria Rabwa Tokobo Konyi Bwa Mavere Gochia Sechi Skuru cha Igena, Itambe Comprehensive School gotoka se ward ya Vosamaro, na boigo eskuru ya Kiendege Parish me ward ya Kemera, unenchira yamo yogo segeta boro kiwa gokoria omokia asama somabo. Josephine Omanwa, hoyo koria ekergo kyobo tendroba subatia se county ya Nyamira, nigo wana tebirenga nigara cheko gendra kubeka emeroberio yoko baroseria abaremi banyamira asensemo baracheko gacha amabera abo. Muri Gito Steven Nyariki agotomanya mange. Nani amerete yogurt? Nomugoko munene omochengo bororo asa borokiwa bagosoma gisukuru cha Igena Itambe Comprehensive School ya ward ya Vosamaro bunge ya West Mugirango ya Nyamira abaige skuru ya Kiendege Parish yegotoke Kemere bunge ya Tumasaba ya Nyamira mega yo mo Director Odeiri Board omoskechos Vinyomanwa bwatoka bokonyi ere na bitabo cy'skuru echo bene murenjera yemo yogo segeta borokiwa kwene kingango kokora bare omokia asa maria tangoro kunga Josephine Mora Omanwa aiga atwachira se skuru ya Igena Itambe primary yere skuru yana nande na somete kero na lego kina anda aiga ninka kona achira sengenjo yogo promote mangana American feeding program eyo echagete no mongino manene bwense etakere ngabana baito banyora mabere epakete yemo asengenjo yo kwagacho mobere igo nere to gendete gosuguma ekero twachagete program eye twachagete West Mugirango tukaenda sasa at primary tukarua mabere manga sabana nande tugasimike emete igo abana baito banyora mabere bonsi Bible once bibarenga banyorira bari mu banyorire na ende tukabwateri tukoli nene tukale na Bible asengenjo yoko bangana kya bana bakora anchi aiga ase skuru batigara roro chinsa chiri bakwenda ka bagutarapara baragira itaike 30 ne chine 30 basome storybook asogo improve the reading culture Muske Omanwa ni gagendere kweranga igabekire obuya anene mono asoboremi bwa mabere asererenga ase county ya Nyamira igabaremi ba mabere baracheko babagosirwa anene moro asokwe wa Chikrimaris eriyo korenda mabere abotasareka Nyamira baitabire tewe ka 2027 ngongi karansi bale asengenje meroberi mbwate nemiya na wanondu bwate meroberi okwagache Chikrimari ase county ya Nyamira ekego chigotokonya go create job opportunities aba youth baito nabo igo kwa bangina chibeza sokonia mabere ase chitariki 26 nalo saba Nyamira ba minto 20p totoka ali Kenya keto chakoleta chikura chiri che serikali nagakwanire kole tuje chitariki 26 omutie nyoyo chiri gwase chiward chaito chonsi p abalemi banyole chikura se bagenderia mabere egere obalemi bogenderera sensemo ya baibori nabo igo boteni bwe chiskuru echibene nigo bworokia omogoko monene asesire yo yachari tukoria rero omongena Josephine Omanwa oyo origetikero ku women rep 2022 na ndo koligi 2027 omongina oyonye kerenga the best presidential appointee goja se county ya Nyamira twanyorire taye ya Nyamira ekiagera o demonstratory asogokora emirimo emiya o train ria bangina nabagaka nabo igo ire Chikrimari erinda koreta mabera ase county ito ya Nyamira abangina banyore banyagoseri ubutaka togote abangambi obasabe Joseph ndo watoire wena gasio kuri nyasa akubwatisie itanga ni ngwakero yo mtu Josephine mnambia mono asogotaranga etaba abaswari bata ukarimu ansi ya nyumbani ensi yetu ya Kenya ngambia mono wetera asomongina Rachel Ruto asemere memi yatokorere gotoretera mabere oche skuru yeito mumata mabere na arabwate vitamins aso mwana we skuru Omanwa uyoboreti asomwako 2022 asekero kyobotende wabasubati nigareire na ndeganga yaye yogochegotena asomwako 2027 uriyekero ekiekyo asereirenga nachigokora omonyamira emeremo nyore kara ewe ribagerio riokoba omo women rep anyemeroberi ane asogochikoba omongino manene bwe county egasi ane gochikoba increate job opportunities asaba youth baito echiongo chiko create kere ward kobeke bi chigasi chinge chiratolikera bana baito
Number 2 ningemba wabangina baita se kibiashara tibase chichiko cha affirmative action konda bengo chirwa se chigurubu cyabangina egere chibaimba wa se biashara byabo neribanya ko baba wetenenera toke yo butakase county yaitu. Steven Nyarike Mbone, Ensoko TV, county ya Nyamira. Biamono Murikito Steven Nyariki kurwa se county ya Nyamira tukusuka bose mwanchu murigaria tukore na se county ya Kisii hasigati yabamenyi kurwa sensemo ya Kiamabundu egotoke meward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nikobono besokire akwani kyo kurobekana kubwatekana ne parembe iyo kurwa ase skuru ya Nyanchwa secondary oika chinsemo cha Kiamabundu eyo yairire engaki entambe etararoswe kirabonika okwana se chinsemo echo nikobono abamenyi abo abamochiro mujumbe bworogongo Zahir Janda ase ogotabaroseria epare iyo egentobono kiagerere terigo eteka hande mono chinga kechiga embure nyinge egendrete kone kiwase baimokia egetambokero yoko yerema nako yomura omorom herio bagendere gokora bosombe bwabo tambe muri kito Caroline Mosano warenga senseme yo robotiro ya senjire wikirano Rituko ria rero nige gati abamenyi kurwa se ward ya Kisii Central anene mono kurwa se chinsemo cha Kiamabundu watu arokorobekana kubatukana ne parembe iyo guchakera isukuru yoborose ya Nyanchwa goikase chinsemo cha Kiamabundu eyigo ikabono ya nyare ko bage kubaletera umuchando monene anene mono ekero bako baba gokoro bonchererie babo nabo igo ko bakoba bamwabo gochiase enyagitari we pare yige korosigwa ekoru Kiamabundu ekandaria mangere yanda Nyanchwa inse engaki entambe ntori kuinyurwa nga na intuntura tokorerwa magenderero rero twerure buna abanyakenyoro tochichaiga torosie pareye ekiagera abangine kera bakuru no ene chiro ebagwikirigu Kiamabundu bali korento bakekenyoro ria mangera bono twarora ngambu ya buna abanyakenyoro tochiche tubwata na magoko iga torosie pare kera twanyorete tubwati nguruchi toisaine tokaborio mo aspirant emo egatebanga na bego tokonyo koroku David Nyamweya ataga na bago tokonyo morom twe mobilize twachire twagenderere kuyobeka bono etogo sabanga nondo bwatu kwancho kuye kiagera muchumbe tobwati tatoinyoreti tigachiche atobwati sirigara torosie njire yakonya abantu bekenyoro ari yabere komisa abantu sana ase kinyoreti kya ujiria mangera abantu ngo jibare pakekerore esetrate no bagwetere pare ase nginje babere bakore mareransa yatereri nangi yabuno umuntu yatereri nangi yaito umuntu igobono ngantu bwati mwesi miwonde bwasura tokonyega nakikia beire nga tuwe abana inchi twerwere tweruntu twe kabanyene ekera toronga kitoko konya abantu baitu bechi pikipiki no inchi bweka ko umianda ekora inchi ngo itrande pikipiki ikirembure twete pare ne mbene manye baka no mwesi miwa baka no mujumbe na mayete konyetire ere gweka getwete agocha matanga lakini bono ndubwati bakonye bondo bwensi ekiagera nakikiagera abana yuti twerunga ki tikatokonywa mworo mwono mwesi miwa yo gochigocha tuyarani no kabako gwaito nina boni go muteneri bwechipara kurwa se bunge ya Nyaribari chache Dennis Kiaka atugutereira are chinkwane chabwa satebire buna nige pare yebekira se budget enene yokorosi gwa chipara ne kiombe gya kera korende boni gati bako babako yarose kubwatikana nembure nyinge eyonya egenderete kwene kiwa ase chinsemo chorogongo rwa Gusii epaleria omweshimiwa Zahir nanye begete se program ya kera ne bire se program nega seine ne bangire gokorwa a contractor ya Iruli Rube is expected to start works ngakichine Jones Kurbono kigeko gere pale yutranya koramba kaboniga ne sengenjo a condition yembura bunere tewe bwenereti abantu baye moromu ase moromu koyu te bwenereti ekerembure gotu para te bwenereti ko limwe kerembure gotu so igonde tagote abantu baminto mbaba se gotumeka bobe ntoma etenga bono siasa ya chakire chikura chakire koligigo lakini esengenjo y'abantu bateta koleta chiseigi ne bintu biteyase obisi igoteta kotebanga epale yu mweshimiwa nanye ligirete chibesa nanye bekirete nere inte process contractor ya Iruli Rube ngoso atole site tolime pale yu naende igoruya mbake chigosoka Nyanza chance section ya Kiamabundu erosi kubuya to standard mbaka abantu banyala kwa bagoeta buya batabwati mochando nde bwensi. I warning to my people back Kiamabundu na Nyanchwa moba so kutumeka obe because woniga politicians bachire bataite chikura abange baba buno deputy Simba na maite na agende igali kera akaligirie pale inere program bono igali getie ba muracha babekabu
abatebi ng'a koraiga elinde elio musirasireri ache goteba ng'a nero tebete pare rosigu igo niga abamachiri bari bagenderete gotwara chinkwana chio goteba buna nigo omojumbe akobaga kobaretera omochere na eching'ende na gotiga kobaretera amagenderero abo ase atebire buna niga barachi kobaga bakogendera kobaretera omochere oyo nabo igokwenekia buna nkobakorera bari amagenderero ase enchera y'oboikerano abantu baminta ase muri mwensi andonsi chikosinjo ching'ao mochoro omonto otaribwe ekabira yaino oita kobakorera kende yonsi bono nariri abantu omochere bakabande bakagirete omochere oyo bono arete omochere ase sori tokorera toroserie pare koregeti gotia konya kong'ainwa nomongwano oyo begete ng'otenirete gochaga nero ogosiriri mongwano imorusio abisi nzokorera amagenderera gontete goteba abantu baminto intwe pare ingonyera ositore naende omochere ching'ende nebinto biri bionsi chisabuni esukari biri emugambi igwete kwa abantu bae goika abaento tagochigotiga no intwe kare tokomu advice tutete motebia arete endagera muna abantu bagendere koria onyekero korwa kia mabundu ime ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari Chache county ya Kisii ilietaria Nema Osa Carol tugusikabosio mwancho morigereria ekiombe kia bagaka begekoro kia Mwanyagitinge Heritage Council urosagia rwabo mwagamo kurwa sense mu ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira nigo basegetira bagusi babeamo ane mono chinga kechiga omugusi are nembwa yogocha kurwandira uburai hobonene bwense bagukwana sensemo yogosasima ase ensemo ya Bombo Central nigo bono bose nigo ba mwakeire bose baimukiri ebintu biria bikogera omugusi atabwati obomo abwase bono batebire buna ekero omugusi aramo naria kwenyorera gosaba chinguru cyo gosaba egetari ande onsi buri kitu Vincent Munda nasangana barabo robot ro ya senchira bwikira ime yabo mwagamo asegesa simero kia Bombo Central abagaka begekoro babo mwagamo Heritage Council nigo bakurario bora yobuya na endemba bwateganga yo kwegendereria abwasobo mobole kirenga kiabo bakoborania ninki gekogera obo mobo mugusi bakororekana ko batambe na intwe kai twagwerete koro kwa James Mengo Nyancha obo mobo mugusi abantu bali baito bagwenete goto bekamo togenderere buya yo baguchi bachaka kurugurugocha muntu gaikire Nairobi ororanga no ebintu byonsi biro cya kurugurugonja na muteto ikuri nuguruguru yokuri nuguruze gotira bono nyiri bagochaga igo bose mbwa bagaka no bwa bogokonya ebintu byagenderera gichake kurunze esabagaka buna abaikaranstega kegende esabagaka bantu bakisi abagaka baumirane babogurie gente kurunze gotira abagaka bakibakonya koyalia Sakaria Nyangaresi niga goteba abomo no gusikana na gotegererana twanchane koba omuntu oyomo kera oyoma okwana twaba tayari gotegerera ebirengere byaye naende twabisika totige okweyancha omuntu oganetie ayebweka ororekane abandi mbabo tobe tuwancha abaminto nakuba niko bakinia bali babwate banyale kukoereria bali batabwati andake netakire tosemanie na kunyorania kira chingaki igoro yobuya bwabo mu mugusi koro kwa Samuel Migiro Mburi enchera yemo neye buna twebegeta amwega eje tware kwementa tosemia abantu bamanya ngaki koba monege ntekenene Abina Nyamwembe ni gali no kwegena buna omugusi ko bamo mbono ekina cyo chingaki cheito kogichanto kwa moyo omo bo mugusi abantu bareke orikiane batwalire need eke twansira orogendo nto kwa moyo abo mo barobo ngoja toramo na ende ntomayete nonye noyo osokire oyo ni endo bwata omoyo osento bwate ani lioso liaye yagarire twatwalire niti na intwe mambia ngokibore abagakaba nigo basemereti buna eganga ya Matiang'i koriye kiroge kanene yarengiro mugusi yabamo eri kumubwatisya egento boigo bagoteba kirareto obuyo bonge Nemuel yombugande omugusi igotoganite tobogente kemo kuruguru baka maate kurumatiang'i bunaganete koboria ekerogeke nigotoganite support naende anyare koba omurayo ito na ekero tubwata omurayo ito kende nkerikera anyare koba gegosinya nonya mpagening elito kunyara koba togokora nabo konyora ng'ana intu twanyorire ebintu ebinge Robert Mbuga abagusi ase twabeta tiga tokyama muno omogera gukwana ekegere kere nyungu ime bagukwana bateba iga inkire na matachamo
abantu ko bali amo bagutwara chinguru umoja ni nguvu na ende toisoko bamo muno mugusi na tobegesa kwegeke buna bande to kuruku y'abantu bakumanya umuntu narari tiga abomo bomugusi babebuna nekyombe gito 20 abarai ao chikanisa chisukuru ne chisekta chonsi echo chire gusi chibwaterane inche Vincent Monda na kwariganira ya kurobo mwagamo ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira. Tutigarita sabaga kabege kuru mwanchu murigereria ababwatani bekiombe kya Mwanyagitinge Heritage Council bakorogwa no munyakiroko bo George Nyakundini gori tukuria rero araire hegikaro kyo gusegeta abantu kuru asensemo ya bonchari na boigo bo machoge chache igoro yobu yabu kwirenda na kurinda hegikaro kyo mugusi ugambi na boigo obutumiki ase ogosoa ebyombe byabo okwana n'ensoko TV ime ya Nyamoronga ensemo y'ebunge yabo machoge chache county ya Kisii nigo bono abantu baburiwe gosoa ase ebyombe elyo kwegenderia asa magimabo buna gotumanya muri kito Pethuel Machini Ababwatani b'ekyombe kya Mwanyagitinge Heritage Council rusagero machoge chache bakoraho n'umunyagitumbe bw'ekyombe kyo George Nyakundi oboke bago bonsire na ubotani bande ni golsikaria rero bakorere gikaro n'abanyakyombe ime ya Nyamoronga ensemo y'ebunge yabo machoge chache county ya Kisii eri gusanga igoro y'obuyobo ebyombe eri ko inyorra obonda rero igotwachaga abo machoge chache asakuru kwa Nyamoronga asitwacha kumirana n'ekyombe gito kya Mwanyagitinge Heritage Council orusagia rwamo machoge egintu giatoretaga no kwegerere Gusii asensemo y'ekisiro isato esiro y'obotenenku esiro yegekoro kiete kitokoro ko mwando bwo Gusii n'esiro y'obugambi abaraya abange bachaga abatosemiri basemiri abantu baito negento kyoka kereringa rinene ndirina Gusii goikeske Gusii goikasikwe no Gusii no muntu mungaini korengana no muteno bw'ebyombe bungeyo umusubati Sabina na bwigo muteno kya Mwanyagitinge enseme y'umusubati Sylvia nigo basigetira abantu ko ebyombe eri konyora kibesa kirabagenderira samagimabo gotwomera nagaiga nebyombe korubonchari nebinde korubo machoge chache torega igase ward ya machoge baswot twari gukwanira iguru ya magendero yo Gusii nare gukwanira abanyabyombe bonsi ebyo kibesa nkire tubwate ari haso bisi ya CTF kya umuchumba kuru kya uweso kibesa kiri nkirororo abangina baito nabagakatiga korara imoka ni nchuto bogori kibesa kiri nkibwa difaide moko egumwegendera litigakonya komenyoka chikonda moko na kumia kibesa kirororo nande moko egu free mwakore midi 6 ya sita mwamanya koirani etwachira ase grupu ya Mwanyagitinge osemia abantu baito igoro y'obotenenku bwense emeino abantu baito mbakarutire emeino ye iga yakabaire ng'eri morora n'abantu baito abangina babakuruta emeino babasugete osaba gakaba yaya nabo yarenge korukare engoro tigetokonya chinga kechecho niga abantu baburiwe gotigobo kurumi nako babegeno elio nalio turegenderie no Gusii ono Gusii oito tamanyete bukurumi kale bukurumi mbwalengi lakini rero bukurumi eborororo paka omoiboli na bako omwana oyongo ngagenda na gotumire kokogenda ngurire gitamtamu igotwali gwanja muna Gusii tosiria mangana y'obukurumi Kenya yaitegendere na Gusii yaite imoke igoro tonyore obotenenku engore tosire togenderere butambi so inko basaba mucha sobwamo tokore ebyombe nebyombe tokore no bwegenwa tutige kuriana ni abandi asebono Gusii weterabari ababoriwe gochichamo na gusiro bonda abo Gusii nembe nengencho neregento gia kenene togwena togutwara intumu no Gusii omugima kero togokora ntokunyakuramana tokonyagusiererania tochama muno Gusii kenyo stogokora tokore muno Gusii nandi kenyarekane ko baboronge na bari muri abagambi igwa nkonyoru more ekere togocha kubwatwa nelisango lyababisa baito abagambi muranyore mwanyuru so amwase Mwanyagitinge sira Mwanyagitinge egere togende mutwe tuli hamo Ripotiria ensoko TV kura Nyamoronga ensemo y'ebunge ya machoge chache county ya Kisii Pethuel Machini
Tomanya getinge. Ni mano murikito Petwel Machini norboto rwa senchira yobo ikano mwancho murigeria na mange turache gusanga semesema yekurwa ensoko chinsa isato kurenda sabonega ne chinga gitogo soa ase ensemeria yeringana rieke moya ejumatane iga mwaka edu nyanga karibu sana ejumatano ya lero ninga erietaki togo chigusanga no mwancho murigeria omunugo rero nayo kwana buritanga nikurende tiga nyoirore rero nigo tuguchukwanira erieta egetentegere ningo gose ningi gekurwa egetentegere mwancho murigeria erieta ribono tiga turaigwa hegatie birengererio murikito Caroline Mosa anyate ko bakagosanga n'abananchi kurwa se chinsemo tutarairana ase studio tusange nere edu nyanga guna bego omogaka nemwel tunyara ko batogo sanganera senseme yeringana yekemo asa marieta nerikio ntondi kuruma machoge twachirega twomiranire tie ito omonto oso mwana ole korokwegetentegere no mwana ibo otabu kwale kogenda kwanyorekera kogenda nogo chigari none kinyangi na kimurichani kwale konyora ogwete yani akogunsende yonsi atari gokuna kento kende gionsi awa konyora akogunche inchirende yonsi tabwate burwaire bonde gose mareri gose nkende lakini abwate oborema bwaye buri boko moyeri yani agokunu na kento kende gionsi kia moyeri kiaba momongi no maya gotebanga okonya kogenda munegetentegere yani okoyeri kuna kento kende gionsi ikina kiarenge goro kwegetentegere Samarieta ngoro Joseph nagakanyabanda aninka aiga gakoro kwa mwamusioma mwanyakundi wana ase elieteri kwamboria egetentegere nchibuna ndatebe buna manyite buna nakariguro omonto abagukwana bakoroku buna bono tato minta gantebiringo okogenda buna egetentegere bona kinkamini ng'a egetentegere n'omonto gotara otari nguru otari kwenyara bona nabonche goikeraga nabo maete egetentegere n'omonto kogenda ore wiki otari nguru arakore kende turatebe buna omonto oremarete iga otari kwenyara nabo nkagerete iga egetentegere ere maana yaye Naomi Kibwage korubo machoge kiombe giaponyea eriete egetentegere maete ng'a omwana oibore tu otaetu chindagira buya bono none kera agotara okorigi gwetetera iga atabwati nguru chisaine bono amang'ana egetentegere keiga mbuya muna abaminto bakwanire egetentegere kiarenge kiomwana orenge chinchera geteiga abagusi bagaja bakarinyora bakaribe kororo bakamuruka muna egetentegere egera abagusi bakaribwatera bono bakorikwana ase ekegusi rigerete rigenderete mpaka bono igoro ya abana ekegusi kiasirire tutagete kabo ngengoro kwa George Nyakundi eriete egetentegere igori are kora gwaso omwana oiboire lakini okinire takine tibuna abana bande igabwate ebitega iga ogokaga nkwenyeriare nabekumbete buna kagakaga esokoro iga are taikiraneti bieigo n'omwana obwate ebitega omerete bieiga lakini goko morigereria iga tange monto orio ikiranete mono na ndagete komanya egetentegere ase eng'encho ntamanyeti bono ento gekera tochete buna ekiombe kia mwanyagetinge igo tochete tocha komanya biri totamanyeti buna bono twaigure bitotamanyete ntoe tosemiwe erinde tomanye ngaki oyo babukuru machoge Nyamoronga aiga naturase ekiombe eke bono eriete egetentegere lakini ntamaeti buya ndaete komanya Samarita nengorwa kebarasu kimuka chwe gesaga eriete erio egetentegere kuringana na mnankoigwa tani mayete tinaba muntu monene maite kegusi ochime no muntu munyanganyangu abo mayete goikereo mwancho murigeria hebio nebirengererio bya bananchi kurwa se chinsemo orogongorwa gusio murigito Caroline Mosa asangete na barabo
naye twariganire ebirengere byabo gwetera ase namba ito esimi erega gwase screen yago nabo gotoma ujumbe nabo gwaka esimi kero turigetie gochigosanga ase obotuko bwa rero. Karibu sana mwake Ndwinande ase ntundende nabo komosoberi omogusi bona ase nchira bena ase njo twachakira omoroberio bona omoroberio bona uchakira mbuya mona soko ngererio omupira gocha soko gorokwane Clinton omurigeria ndonsi asore gokwane na inda ase ntunda yende bwa Misiri buya nonde gatu yariganetie tokoletera omoroberio uri bwanchete lingana lieke moya buna botambe etogokwana no mugaka Nemuel Atemba erinde elio atoire ase orogendo ruga gwika tutaboke wiki ya eta etwaringe gukwanira amarieta yemetienyi goseme chinini gose mieri tugatigera njera uko batwamigetwe nechinga kigatuguba tugasinywa ukuru omoroberio asatigirete tigatogenderere kurwaroro tumwakire esimi erinde elio togendere kurwa twatigerete na boigo na bago totebia engenjo yerieta egetentegere tumanyenga ababa kesimi na maene mbanyo araguse na kiabo urio gwa kesimi asabone gato wa kesimi eyo gwaka nero to gwakira omugaka Atemba igo to baisa gwa kesimi toeri baga to akira Atemba ntuigurire elaini naye wake endete kuri yo mugaka Nemuel Atemba ne bitabu mbirega igo murigererio ne kutoganyete mugaka bwate esimi mbirega ngubikwanira tole kurendekanya ko birora buna bire biya bwate kirangi kingi. Alo mugaka Nemuel Atemba bwa Misiri buya bono bwa mitonganire ngwatana nekana kikorega tiyo ko mitongana okoira no komisa erimo aha erimo subati omwaberirinde ndubwate ke gusikia maate ne kiarogoro igikore erigo chakorengana na soberete Beyonce ne ke gusi na ende Beyonce ne biya mbuya mano kegima omukubi oeta ntu akwanete amalieta yebiro nabo igo tugakwana amalieta yemechini ego toka somo cyane korende chinga kichigatumiga titwataboke ari tengo etwatigirete karo twari kogenda omukini oikomi no rege songo bakoroka okutoba igo okorokwa esagati ya magonga aha esagati ya magonga na ya magonga agakire igakurware igacha igacha aita igatwaya tereri magonga bona nari eri omutienyo oikomi aha buya kegima na ende okoro kwesagati kiagera nari amatagure akarogo tajago bege saga ekiagera amatari omire kurwase emete kwarora kurwaro mutinyo komino mabora se norto kuro kalende egesunte giachache gose gesunte getangani gose gesunte gesacha aha yonse na yamo nario konyora nga maate chache bono igo boko mochigo koira bwango rogora isa se litaraera Bono ino mutinyo ikomino mutinyo komina kabero korkwege sunte kiamasaba egesunte kiamasaba osege sunte kiaveri osege sunte gekungu na kiege sunte kiamasaba omutinyo oikomi na kabere bono twakorire bono muchanana oho lakini rende nabora anyora abantu mbale bande bale gusiya mate bono kisiso niye kikigo kya bwango egere mitinye yebayeroka engenje ngao nabora anyora abantu bande mbaroro bateanetie omutinyo yo oteanete no yomo ndori ko baite kiagera tari nga yabekire permanent igo yari kogenda ni kikegenderete ase erioba okay
nabo okonyora mbari bateanetie emetienye ani egesunde ekeo kiacha sobo mapema. Oho. Abande kwanyora liete liacha mapema, abande kwanyora amaumunti gacha mapema. Igo nakie kyokonyora etobauti nirororo, abande bagojosokie kalenda yasoke eng'enche ng'ao. Oh. Bono nabo yaringi igo morari ominto. Buya mono kegima bono twamanyire ase eng'encho ngonyora andu muchando monene enjera emechinie yekoba gekorobwa. Bono ekobwatekana ng'a omonto yorobe tarenge. Nabo ranyore embura yaturerie yari gocha amaumuntia. Anigo yacha kenyorire yacha kogenda ekere kiebwagi. Kama umunti enga kiyo. Bono kokonyoro oyoteane tiboto moita. Okay. Lero tigangwarigani ase omonugo ite goseringana rimwa mutogo kwanera. Erietandira iga egetentegere. Egetentegere ningo. Gosengie kegekuru kwegetentegere. Bono manyete egetentegere. Kwanse kero kuigwe egento gegojakana ege. Echayo yabe irororo. Igo gochaya ngorabu. Bono kwansa egetentegere. Ogotentegera nogo tenene egero tenene bokongu. Lakini kwanyora igo kuna kobenga. Bono egetentegere oyo no muntu oro muntu mwamu otari bitenge. Omunyanganyangu. Otari nguruiga tabwati abasongo bakoroka nga stamina. Bono nonyane keragwetweka abamuramba rokorra bari bagwetweka kibando go kikire kiguni gosako bekaire ko kikire egetentegere kebekerwe igo gekobega yabe yakegwense nakyo. Bono igo konyorera ko gikianie bintu kigima ige kiki. Na chanya arigo mokonye gakie yinegetentegere. Mourenge moito grubeite moyeria. Kina kigongo no muntu mwamu otarenge nguru lakini bone bitentegere byo buya bwabo. Keronje naende korukwekeronje. Na elieta lia mwabone keronje. Iyo muntu yo yakana kurwara karo moke gago jago kin bako gota igo bagota baika miaka 100. Oh. Bono nimbo limo waka nemwe timete gose no ngigwete. Bono. Ase gati ya abancho barikere bari twasangire nabo igoro yeri eteriri mwamu butko bwarero. Abange babe bare kuru mu bwekano bwo mwana. Igo bono totebegetentegere tekoba mwana bwekana berabe neba no muntu mugima kurende otarigo twara chinguru cyo kwegenderia semero biri haye. Tarigo tachabokongu yani tari nguru toko mwege nanga na chabwa tigintika akenyare. Buya kigima. Lero tutarasoka kurwa iga tukwanire bitabu binde birega ige gati ya biro byombiri urigete. Okay. Nubwate mubayeno yomo tukubwato kaye turara aho ni bitabu. Wane mebayeno ne minge. Nabo turateberende omubayeno munabono oyo kubwatekana n'emitienye yetwateba. Nabo turatebe nga maate bwarabire rugoro noborera. Maate bwarabire rugoro noborera. Kibono gege kogenda neki chinga kikirikie maate okonyora bakubusurira limo lakini batanga kogesa. Asenge njere nse yeribera yateba yaya maate bwarabire rugoro noborera. Oho. Mbuya mano mwaka twakwa ne iriyo botuko obuya na ende nyasago twangira ntukwane.
tiga omonena abasesenie kiragia. Asante sana mbuya mono twakora ni Clinton no mugaka Nemwel wano twirane asibinte bibya akwanire asibibekira samari kuna ryo muntu akwegorera akikona gusoma ngora mwancho murigeria buna kwegura gutwanyorre obosemi obo weringana riyo tukubwara nkorengia sigati abari basangana intwe nkorengia bange banyorre nande narora atake commentera ribagandira ororo ryo gwaka esimi ase studio naya igomogaka Nemwel asangire na intwe dio komenta korende twatebanga mwancho murigeria gutaka kwegenderia ko gwikenatira na gugekinya ekegusi ayetukunya kubasemi kurugaiga erimo kira eiki na bukuri kanse amariko taera korende ntogenda te kwenekia kuimukyo bokoreri bwito kwenekia buna kiro toko gwasemia na ayanko egendereria ore ase entunde heiga nkorengi ne yakabero nyate kobe ya gatatu ase twachagetio murubiri bwo kwenekia buna kiro toko basemia na ande bwo igotwa baoneri chisemia chiga kwanyara ko bagukwegachira kwegendera kwenyorera chisemie chiga igo ibitabu mbirega igebinge birikire na abasomo abagusi oyo mobo no mugaka Nemwel yurura sembeo negati ya basomi bane kurugusi aba basomerete kigusi eke go mwancho mugire chinjera ne chinyinge chokonyora ibitabu biga ninchi ko mwari bagaidunyanga bakumanyira gati ya birito bwata sobwango chinjera ne chinyinge nabo gocha se chiabisi chaito aiga asomo chu Nairobi amagacho Hazina Towers rirongo rya gatano narimo erinde onyore egitabu ikiga nabo gwake simi ase nambe yeito iregagwo ase screen yagerinde tokoere na kiurachi konyora nabo igo chinchira nchiroro naro ora are ororo gongorwa gusi county ya Kisii Nyamira ose chinsemo chinde nabo ogwake simi onyara ko bakoko konyeka mwake dunyangabo mbare baratware chibesa sense me mpesa mbare baratake gokonyeka negati bitabu ki tubwate tutarabasomera enamba babwente konyora ebitabu nigo murigerio ne bire binge ebiga ne bike tubegete ige binde bichire box buna bono twakwanira emechinini eyo mugakoyo akora litengo twatigerete njira rore gitabu eke nero kirigete kekuru kwa omwaka asike gusi emechini yo mwaka na iri kira yonsi pine kya kolekanire kera omochini gosekera omotienyi igitabu eke ntokebwate gaiga na ligo liriaye nibire binge gaiga nimbwate elisi kolende nabo gwaka esimi kando nabatoko gotebia irenga gekoni gwatingo chaka kuligia eyema singenjo yechingaki asingenjo yechingaki kolende nabo gotwakire esimi tokuligeri ngora tokotebie nichibese irenga gekoni wikyo nekemo kyabo bali mugane tikomanyana kyo mugusia gakolire enyuamo yaye gwitera chinyangi gose nyangi yekegusi igitabu ngera gikuru kwa enyangi yebitinga kirikire na Daniel Momanyi Mokaya karole buna gekororekana kirikira somunwa bwekegusi na ndenigo kibwate amasakara angolire arenga emeronge tani tatu na kianda kerongo tebanga amasakara angolire aina amasakara alikire okongora nogo paint bono amasakara yo igare gosi page asege songo 89 pages na okerega igaboigo ntobwate imanyiriri byabagusi ukoigunga umugirango mate ekemanyiriri kyaye nengo nakiyekora kuri kumugire umugirango ayonse keruta gitekumanya nasiki umugiranga kuri kumugirango igo kugure gitabu eke nigo kereke gusuke kwante chinyomba chonsi picho mugusi na inde magori bitabu bitari manena mono aracho kosanga nimbwate chibese gitabu nekiga nabo kigora gwikana ni chiringi chimita isato nemerongo 5 ndobwate binde yakirike na Alfred Nyagaka Nyamwange iyo kere gitabu kyomugano na kero kyo ntokibwate gaiga kereke nene kibwate chipeji emia yamo na 10 ekende kya kimeba yeno yekegusi ne chingenjo cha eramboire mugako yuru asembe one mwela temba nero kirigete nabo gekororekana iga umurigereri one gitabu gikurukunga abagusi wisdom revisited kirikire na Nemwel Mogere atemba ngera iga kyango kirike gima umugano yo nayo somete ngaigunga bamura ende ngai nari guchie kende buneke kya mwabo ngesome gikurukunga otonguru necingera abantu egukwanira orogendo gucha chingena ngeni iguru science yogutira guchi iguru mutinyi iguru manyanga ninki kiga karororo umugano igora ase munwa bweke gusiase bali banjete naboko gesoma na inde boigo ngusaba abaibuli
nonya nabo menyete town kumuranje gurira abana ibitabu nebi basome Ekegusi eki enere njerera abakonye yo kumanya nonya no gosoma Ekegusi irigirira bono Clinton igagosoma amangana amaye gusago kwana Ekegusi ya umwana ugo chakabo muriki bwa mangana ataraika konyora gusi nyoreka ngari bagana se television Ekegusi go se radio Ekegusi igago kana tini konyora gasi tindi go kora gasi pake yege songo se Kiswahili ya tigaigere mapema acha kirando nsya sinya saku mubeka karanye go soka ujisika gende chinse cheisiko mbuya mono ngera iga na ndike gikoro kwa oral poetry aya na mashairi kire na Christopher Okemwa igari kira yanda yege songo akalikwa na Ekegusi enenjera yemo yogutieria umontamanye una agotwara obwoge bwokori kaso gotumia emerabaro kurende osoki ujumbe yaye asenjere tari eyema seyemo bitabu bino bira gwe gutore ngotenya kaka nyarigotiriti mo giga kiabo igoro akamuturunga ni kurwe yombo igoro na kigo se yarenge ngyo takugurira rinde gitabu igiri kiro tenyo umanye ngana kiyarenge tutie kunya kuigunga abete nyarigotiriti makamuita lakini tutamanye tina kiya ngaya chakirite na ingi kyagera takaita nyarigoti ngera igage ukwanera ukoyo kwegware esemo ya Tabaka South mugirango kirikire na Professor Kama ukabeire Vice Chancellor ya University ya Nairobi ebimbira ebine oyino mugwekano tu ebinde mbireke rwa soro begoro rwa Clinton chinyoni emeino yegetinginye enyoni enchome rora paka marieta ye chinyoni onsi pikeri kira se Ekegusi chinyoni rero chabulira sengenjo ande obomenyo bwabulire asobotindi aro bwobolimo ekeniyo kigukwanira amangana siasa buna bana siasa baronkona akagotebiga okoraiga ogotebiga ogonjo kerekere kwa mubekire ekirugo kiriatagite obotindi aro bwobolimo anya gotagite komanya eke kerike na Christopher Okemwa ekana nikigima chipeji emia ya 52 na isana isto gose 178 geraiga geko gikeria ogosarwa ku mwana nyaruka na inde na Ekegusi achagete mbweyo wikira buna boniga ekurwanirwa obo bebwaye bukwanire gaiga nyori gitabu eke kirike na Daniel Momanyi Mukaya onyora amange bitabu ibire binge Clinton ne binge nande buna gwachikira batebaga gunga chinchera ne chinyinge mwancho murigeria araise ego kenyora sebono gwatebire nga chinchera nchiri chechi gwetera se mbale baratake kugorera omonto na ruratake okenyoro otari yange ngaki akugikera oyo kugura egitabu asebiri twakwana bisibiri kware kyoragani nabo ugotwakire siminonya mbono iga tukurike enserieta tugukura tukwane paybill number ugwakanira gusetire number banya kure siko ya Gusi nabo tugukwana tumanye na kigitabu iki kikugwikira igo mwanchumo rigeria buna edunyanga gwachikire kogotebyaga go ebitabu ne binge rebune nchira yamo yokogendereria na gukerenda Ekegusi tigaturegwa oyiganga ki agotebaga iga Hello Ensoko TV wairire buya ngoto gusanganera oti ini kiramo gusanganera kuru mesalia sana bon egetabu ya Professor Kama ngida kolenga nyora kerekieke Professor Kama ligete ebinge birali gete ekenakwana kyomo erio ekyomo erio kigware ekigware ekiware kiware nabago kenyora nabago kenyora gwitira ngukwana ngogotebia ndiri igori tutarakora umuroberio ngotebi naso gutuma guchia kenderera kurigereria aya na bange bakonya gusanga na intwega go mwancho murigeria buna twachikire kumanya nabo kwa kesimia senjere yote gatubwate chi simia ngibere sato gatukumanya gwe biro byachire Hello Ensoko TV. Hello ngoto gusanganera karibu sana uyu no mugaka asanya mbaki korwa bogira ngororo ikonge bitabu ebyo nare kuba request bito kitisi ali twabinyorero asinga imura tebise so bwa magia gito wete twabinyorero ya babatali okay igo nabo uko kenyora kirioganitie handonsi asore noba nasoro ngorwa Gusi nabo urachiko bako kenyora huyu aboringa kurugusinga kyago kenyora Hello Ensoko TV. Hello
Sasa hiyo vile kitabu ngine ndiko to binyore bona ntakore nyamira kamu. No tarasa biki na yora tebe giota gititoko tebi buno gwakana nabo to korobirike goikera asore. Gikie bitinge. Ekie bitinge. Ekie bitinge. Eri eto tatu manyina kuruense mokorwa. Na kyokorokwa. Eri tanandu wajiki kuri mamori. Andrew. Asante sana gendera kurigiriria Andrea asenge injo tugukura gukwana turamaguriye ibitabu bibya kwani rugaiga na inde twena ne pay bill number bakane tugabitumire negati abari twanyara ko batugubata chisimi cyabo twarikire nsengo bakira tore tugukora umuroberio erinde twene kibari bare oriote bole gusi kisi na rote biro kurukuru nyamira torenga kibako binyora na bari bonsi barachiko gendera kubirigia tari ritkuria Jumatano rioka tari ase umuroberio bweringana yeke moya kirenga ki ngakende yonsi yae kubwate namba ye studio na bogwa kesimi one bwensi onyara ko bago konyora igitabu kiga ase gukora nkumayonga ne daika moyoka tubwata sembeo na kiuranyara ko bakugosie ka umuroberio bwirituko yale ntarakoro murigiriria umuntu narwa ke ebi simikurwa mesale timu inyoritirieta oborie na kyatura aranyore kekege kwanira ekware gusi soapstone industry igitabu kege koni ochisiringi chimi isano na isatu na ekero gwakanira neke kebitinge na kero kitiganda akarora liguri bwangu enyangi ebitinge getengia kwanuga na okirande gatikabere gaiga kechori bitinge kurusiko ekega enyangi yebitinge ngitena kekega ganetikirikire na Daniel Mumanyi enyangi yegetinge ngorigeri gaiga ngotebye nga nirenga gekonigwa enyangi yegetinge nyangiye getinge na okira kere chisiringi chimia isano na ibere 700 shillings onyore egetabu kenyangiye bitinge mbiri igorine na mono birakogose umurigiriria Clinton tingomanya gose chinse chiti chari ngena ne pay bill number net number na bagosoma pay bill ndari bakonyora chinga kinyora so kenyora gwetera se ugwakanira olikwaga nitike ukwanire kware kurumesaria noyo uganitie ke bitinge Andrea ose Andrew igo gutuma ugwakana gwitira esimi uchase etil number ne pay bill number ye Soko TV uriyo gwakana gwitira etil number timanye tiko sino gwate karamu neli sakara sura like til number igere 7087057 tiganji kwane ibere 70 87 05 7 nyirore lyo moelio oyeguye ine till number eyo ne till number asori gwakana gwetera till number 70 87 057 olio gwakana gwetera a pay bill number 400 2019 ina re pay bill number alias account name oli ke lieta liao ayoli kwa goronye ko kurukunya kundi ose ko kurukuma namboka kero kwa bekire gabwe ko tebi enter account name oli ke lieta liao oli ke onyenya kundi ayo to mego chigabo onyore gitabu kyao na otebye enyangi yebitinge isiringi 700 gekoniwa na ekikia mangana ye kware gusi chishiringi chimie isano isto boigo na bogwaka esimi kobori amangi uriye bitabu byokoba chinga kichitu cha erire enamba yaito ya mangana yobonjorire igere enoti sana ibere isano na isatu isano nemo mara gatano okore na ibere igenga bune yaite kwerika bwa set TV nsabu kolenda alyo moelirika lisatu okore na ibere na bebwekene omoele no gochenje obeke ibere lika lisatu 0788666662 Biamono mwaka idunia ngagu biamono mwancho murigeria na ya sogo sanga na into no twikira omweri biro bito bya mnyokire sana ntwaje tusabenga igipindi gitu twage chagachi ngakicha mapema ili ndetwanya ko batugo sanga senchira yubo ikirano tumira nige kuraga chinsa isato SMS ya yakuro ensoko chinsa to kunda seboniga idunia ngagu katumweri bagere na ndeka ejumatane gocha asante sana Clinton mukubiyo gocha asante sana